Bo bienestar kiko ta? Nos prioridat! Esaki ta djis pa bo sa! Awe nos ta ban para ketu riba e balor di e tata. Mundu ta para ketu den e wikènt aki tokante dia dje tata. Sinembargo ta tur dia ta dia di tata. I bo sa kiko ta kos di mas dushi pa ami? Ora ku nos para ketu riba tata, los ku mi ta para ketu riba mi tata biológiko, mi ta para ketu riba mi tata Dios ku tin nos na bida. Ki un privilegio ta di ser tata! Kiko ta balor di e tata den e hogar? Esaki nos ta ban trata awe. Ke men no ta asuntu manera a yu ta yu mi tin mester, mi tin mester dje hòmber. No, no, no. Bo tin mester di dje si un ta pa e tata, lo bo tin yu. No. Esei ta e bèrdat. Nos ta pensa ku, ah no, ta mi mes, ta mi mes. No, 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 no. Si un ta pa tata, bon ta mama. Asina e kos ta. Esaki nos ta ban trata awe. Mi ke manda mi saludo i un abraso grandi, grandi pa bo unda parti ku bo ta sintonisá i abo ku a saludá mi den Mangusa Hipermarket. Mi no ta kòrda bo nòmber, pero un saludo spesialmente pa abo dama i danki pa aserká mi i kompartí e palabranan ku bo a kompartí ku mi. Ok shona, mi ta bai den mi versíkulo. Salmo 62 versíkulo 8. Bo ta ñe den vershon Beibel Santu mi ta lesande, e ta bisa asina aki, Konfia den dje na tur tempu, o pueblo. Drama boso kurason su dilanti, Dios ta un refugio pa nos. Ba skucha esaki, tata, mama, Dios ta bo refugio. Hopi bia nos tin tendensia di refugiá den kosnan ku nos ta kere ku lo duna nos e yudansa. Pero aki Dios ta bisa bo, Drama bo nesesidatnan dilanti dje, tur bo preokupashonnan dilanti dje, pasobra serka dje bo tin refugio. No te a krea bo, bo ta kere ke ke pa bo keda preokupá, yora tur dia asina. No, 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 no. Bo refugio ta den dje. Konfia, kere den su palabra apesar ku bo sirkunstansha ta diferente, apesar ku rondó di bo ta skur, den Dios ku ta bo Tata tin e klaridat i e solushon. Mi ta laga e palabranan ak atras i mi ta bai un break. I ora ku mi bini bèk nos lo kontinuá ku nos tema, E balor di e Tata. Nos ta ei bèk un chis, chis pa bo sa! Tata, papai, papi, tatitu, e nòmber ku bo ke yam'é. Manera bo a menshoná bo wor den nos introdukshon, awe nos ta para ketu riba e balor di e tata, e balor di e hòmbu den kas. A ku un par di dia, wikènt aki, mundu ta para ketu riba dia dje tata. I nos tambe ta para ketu riba esaki. Pasobra ounke bo ta tende e dicho tantu bal bo tei òf bo no tei, De paso mi tin ku bisa, ami ta ful desakuerdo kuné, pasobra e hòmber ta e kabes, e hòmber tin su balor. Sinembargo, e mes no ta balorá su balor òf e mes no ta konsiente di su balor. I awe pa trata e tema aki mi tin huntu ku mi Fundashon Hòmbu ku lo bai trata e importansha di e balor di e tata den e hogar. Señor Sluis, Señor Cornelius, danki pa ta ku nos den nos programa Djis pa Bo Sa. Leniska, danki pa e invitashon i ta un plaser di ta den bo programa. Leniska, ta mi parti tambe danki pa e invitashon i esaki ta un kontribushon ku nos ke duna na komunidat. Si, boso ta djis laga e pueblo sa e balor ku e tata tin. Pasobra e tata tin su lugá. Sigur ku si. Promé ku nos entra den e tema pa riba nos tata, tin hopi hende ku no sa ki Fundashon Hòmbu ta para p'e òf ki ta Fundashon Hòmbu. Konta nos. Bon, bo sa, nos komo un grupo di kreyente a bini huntu i dado momento bo ta sinti e nesesidat pa empoderá e hòmber. Pasobra durante años bo ta mira ku e hòmber tiki tiki a bai perdiendo su identidat, anto esei ta nifiká ku e ta hasi kosnan eigentlik ku no ta apto pa e hende hòmber hasi. E hende hòmber su identifikashon ta den Dios, pasobra Dios a kre'é. Dios yama e kabes di kas korektamente manera bo bisa awor ei. I nos ke eigenlijk nos a lanta e fundashon pa ta bon pa mi bisa ku nos no ta eksperto riba tur tereno. Pasobra nos tambe na momento ku nos no sa un kos nos ta bai punta esun ku si sa. Pero e fundashon a bini e na ta lever manera nan ta bisa pa eigenlijk instruí, guia, kapasitá i eduká e hòmber pa motibu ku nos ta konsiente ku ta hopi riba hopi aspekto e hòmber ta ta kòm tekòrt, laat mi pone asina, den e sentido ku e hòmber ta bisa bo, no, un hòmber ta tin ku para na snèk, hòmber mester tin dos tres muhé, hòmber mester por dal un beter, hòmber no ta yora, anto esei ta konseptonan di fabulá, pasobra e hòmber ta hende kreá meskos e ser ser muhé, pero e ta un hende na imágen i semehansa di Dios, ke mende e hòmber tin sentimiento, e tin un konsenshi, anto dado momento e tin ku realisá ku na momento ku e ke ser e hòmber modelo, e mester ser un hòmber manera Hesus. Yes. Wow. Wow. E mester ta hòmber manera Hesus. E kos ei hopi bia nos no ta para ketu dje, pero mi ta kere boso lo tin ku bin bèk pa amplia un poko mas riba esaki. Mi ta asina pasobra mi ke para ketu riba e tatanan, pero loke ku bo a bisa ta ideal. Pasobra fe dia ku piká drenta mundu, hòmber a para strei nòrt. Sí, e ta un gran bèrdat, anto e hòmber mester keda ku su posishon. Pero ban bèk riba nos tatanan. Ku ta e hòmber? Kiko ta nifiká ser tata pa boso? Pasobra e kos ei ta un konsèpt ku tin ku mi ta kere e ta hopi mal interpretá. Tin hende ta kere, ah no, traha yu e ora bo ta tata, otro ta bisa no, kria yu ta esei ta tata. Kier men Eigenlijk tin henter manera un un kos rondó ku bo por bisa, bon ya ta kua ta kua. So tin diferente opinion riba esei. Pa bo sa kiko ta ser tata. Bo sa, mi ta gusta e setting aki. Dikon? Pasobra ami ta un tata, tata, ku a eduká i kuida mi yu, ku mi di komo tata. Anto mi kompañero Sluis ta huntu ku su kasá ku ta e forma ideal pa un yu wòrdu kriá. Pero pa bini direktamente riba bo pregunta, E punto ta, ser tata no, bo tin ku envolví bo mes den konosé bo yu, sea bo ta tata biológiko òf bo ta tata ku adoptá un yu, e punto prinsipal ta pa eduká e mucha, laga e pasa su hubentut konosiendo, distinguiendo loke ta bon i malu, pa mañan Dios ke por tuma un desishon konforme éksito di su futuro. Ke mende emoshonalmente bo mester ta envolví kuné tur dia, bo tin ku konosé, bo ta dado momento no, konosé un hende ta pasa tempu kuné. Anto ora bo ta pasa tempu ku bo yu, den mi kaso ta ami ku mi yu, e tin su mama aya banda, pero ideal lo ta e mama ku e tata huntu, anto mi ta kere Sluis por elaborá grandemente riba esei pasobra e ta e ehèmpel perfekto. Mi ta kere ba puntra Reniska enkuanto di e e tata. Pa mi e ta un proseso kompleto. No ta no ta traso òf e ta un proseso e ta un proseso kompleto den kua eigenlijk mir'é mir'é komo un mishon ku mi tin ku kumpli kuné. E ta kuminsá un kaminda anto e ta kaba te dia ku mi no mi no tei mas riba kara di es tera aki. E ora ei mi no por ta mitar un kaminda, mi mi tin ku kumpli ku mi propósito, mi tin ku kumpli ku e trabou ku ta ku ta rekerí di ta un tata. No solamente prokreá, pero tambe pasa e proseso, eduká, yuda den desaroyo. Kuma e ta e ta e ta un e ta un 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 kos kompleto. E ta un totalidat. E ta un, juist, danki. E ta e ta un totalidat ku e ta anto e ta di gran bendishon i un gran Desaroyo pa abo mes komo hòmber. Pasobra bo a pasa, wak, m'a nanse komo mucha, m'a desaroyá, m'a bira grandi, m'a prokreá, m'a, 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 m'a trese un hende na mundu, pero mi responsabilidat no a kaba einan. Mi tin ku sigui den e stapnan i den e desaroyonan. Pasobra dikon? E tin di haber ku mi tambe su desaroyo i ku mi emoshonnan. Pasobra e ta sumamente importante den e proseso ei di trese un hende na mundu i mira e desaroyo. Ma haña e parti ku señor Sluis a trese aki no, hopi importante, ma interesante. Pasobra bo ta haña bo ku kasonan manera, ya mi ta bisa kasonan pero situashonnan, bo ta haña bo ku muchanan yòn ta traha yu, bo mesa. E e kabes loko ei hasi sèks trempan, un ta usa protekshon, ba sali na estado, e muchunan sali na estado mi ke men, anto bo ta yama ku mayornan ta bisa, no mi yu tin ku kaba skol, pero e yu muhé ku a sali na estado, bo ta tende mayornan ta bisa, no pero ta e mester a kuida, ami ta yu hòmber mi tin. Anto bo ta yama ku e konsèpt ku e hòmber por traha kuantu yu ku e ke òf no, tin hòmbernan ku tin 20 yu. Ku diferente muhé, pero ku e ta kria nan, ku e ta envolví den nan edukashon ta un kos kompletamente diferente. Anto lokual ku bo ta splika mi ta ya interesante pasobra kon e ora bo ta handle ku e pensamentu ku an no e mucha sa na estado pero ami tin ku sigui mi bibá, anto e mama wak kon e ta hasi. Wak, bida tin responsabilidat. Anto mi ta kere ta hopi importante ku Bia ta un desaroyo, asta biológicamente e ta un ròl. Wak, mi, mi, ora mi, segun mi ta krese den mi desaroyo, mi, mi kurpa biológika, biológikamente tambe ta kambia. Anto, e, e ta trese etapanan nobo. Anto mi tin ku siña deal ku etapanan. Mi tin ku siña deal ku responsabilidatnan ku nan enkargá mi kuné. Ta p'esei, un ehèmpel, bo, bo mayornan ta siña bo kumpli ku sierto responsabilidat na kas, ku poko a poko bo ta bai desaroyá, desaroyá den dje. Anto, es, esaki ta yuda bo. Ma, m'a hasi, ora mi a bisa asin, m'a hasi kos di hende grandi, Carga responsabilidad di hende grandi. Oh yes. Wak, ma, ma, wak. Sí, ma, i, bo bisa e otro. Ma hasi cos di hende grandi, carga e responsabilidad di hende grandi. Hopi bia mi ke, mi ke hasi cos, anto sin carga e responsabilidadnan cu cua esei ta concerní cu mi tin cu hasi. Anto, ta bon cu ora mi sa cu cierto stapnan cu mi tuma den mi bida, esaki ta exigí di mi of e ta rekerí di mi cierto, posishon i sierto maneranan pa mi por sigui biba. Bo sa, mi ke sekundá loke Sluis a bisa den sentido aki, ku e mucha di diesinku aña ku saka un mucha di diesinku aña na estado ta dos mucha. Esei ta e realidat. Ke men di, mi por eksigí di dje tende base kos di 20 aña, komportá bo komo 20 aña, pero den práktika e no ta funshoná. Pasobra e mucha no a pasa sierto desaroyonan ainda. Awo e ta un gedane zak. Anto kon tin ku dil ki koi? Loke nos tin ku komprondé ta ku edukashon ta bini di kas. Pero den e mundu di piká ku nos ta biba aki, libertat i libertinahe ta pone awor aki, sintá ta papia ku bo aki, e kos bonnan a bira, e kos malunan a bira bon, anto e kos bonnan ta bon. Anto dado momentu si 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 bo no saka e mucha den estadonan yòn, bo bo no ta konta. Anto dado momentu E kuenta ta wòrdu presentá ora bo ta mas grandi. Anto ora bo ta lamentá, bo ta bisa mihó mi no a. Pero ta lat kaba. Ta p'esei ta importante komo tata, tata i mama, eduká i guia bo yunan den e konsepto korekto konforme boluntat di Dios. So Dios a trae malchi kon di ku eduká yu, anto dado momento si na chikitu bo instruí e kamindanan di Señor, e por kursa kaya, pero su konsenshi ta bis'é, Ey, ta asina ki hoort het te zijn. Ta p'esei Reniska eigenlijk Fundashon Hombu ten, pa nos yuda den trobek loke nos ke hasi ta eduká i reeduká. Pasobra esei ta sumamente importante ku nos ta konsiderá. Wak, den bida práktikamente tur kos ku nos ke hasi nos nos ta wòrdu eduká, nos ta siña. Mi tin ku siña hasi loke mi ta hasi. Anto, pero hopi bia ora nos yega na e, um, na mi e responsabilidad di um, tin un famia of um, como tata desaroya, procrea yu, y hasta den matrimonionan, hopi bia um, nos mes ke inventa e wiel. Anto, einan hopi bia nos ta klap, hopi bia kos ta sosode. Pero, nos tin hopi hende ku a bai nos dilanti. Dikon nos siña e lèsnan òf tuma e kosnan bon i skohe for di e esaki mi ta tuma anto esaki. P'esei nos p'esei nos papia di eduká i reeduká nos foral nos hende hòmbernan. Pasobra nos pa tur kos nos pa mi siña kore pa mi kore outo mi tin ku siña kore outo. Si mi ke kushiná mi ta siña kushiná apesar di ku wak ku tiennan ku ta lansa ku donnan òf kualidatnan pero asta eseinan tin ku desaroyá e abilidat ku nan tin. Anterior ei ta sumamente importante pa riba e tereno aki tambe komo hòmber, nos siña bai over di tata pa nos wòrdu eduká i siña den e bida aki kon tin ku karga responsabilidatnan i deal. Mi ta bisa tin hende ku a bai nos dilanti ku a hasié, anto nos tin ku siña di nan. Biniendo bek riba e parti aki, mi ta yende interesante pasobra bo ta yaba di un otro banda ku awor ku e tata ku ta eduká su mes, e tata ku. ke duna, e tata ku ke kria, pero bo ta yaba na otro banda awor ku e mama awor, di mes nos tin emansipashon shon na mi ta bisa ku manera kon sta si, bo tin e emansipashon ei ku e muher ta bisa mira ke mi mes por, mi no tin mester bo, mas ainda estado ta mi a karg'é ta mi mes ta kri'é, mi no tin mester bo, si bo ke bo kria, si bo ke bo no ta kria, anto bo ta yaba ku situashonnan ku muhernan ku karakter dominant, awor nan ke. Pero e sirkunstansha ta difísil. Kon boso ta manehá esaki? Ke boso por konta nos di dje? Bo sa, mi no sa ku e ta un karakter dominant òf e ta un karakter egoista. Awèl, otro kos. Pasobra bo ta para den bo konsepto ku mi so por. Bèrdat, probablemente ta bo so por. Pero mañan Dios ke bo ta bo ta bo ta kriando un bo ta lantando un yu ku ta sinti falta di e e figura paterno, e figura tata. Pasobra, wak, la'i pone esaki, tur kos ku Dios a krea no ta ideal. Pasobra Dios sa miñó. Te a krea nos, te a krea mundu, te a krea universo. Ke mi ta bisa bo, e yu tin ku lanta huntu ku su mama ku su tata. E mundu di piká trese ku tur kos ta diferente. Ke esei ta nifiká? Ku awor, mi a lanta mi yu, mi a tuma mi yu, mi mes ta mama, mi mes ta tata. Bo mes no ta nun mama, bo mes no ta nun tata. Bo ta mama, bo no ta tata. Bo por hunga ròl di tata, pero e responsabilidat di tata ta e figura paterno tine. Anto ora ki ta pasa, e yu ei ta lanta den un ambiente ku de fakto no ta e ambiente mas ideal. Pasobra dado momento ora e mucha kuminsá rebeldiá òf e mucha kuminsá ke hasi su wil, bo ta realisá ku, ey, tòg mi mester di figura tata huntu kuné. Anto kiko a pasa? Mi ta konta esaki pasobra e ta un eksperensia pa otro tatanan tambe. Dado momentu bo ta eduká bo yu, mi yu ta serka mi for di dos aña. Ku su dieskuater aña Reniska, el a kuminsá bisa mi, ora mi bis'é, no, sierto kos no, sierto kos no, pasobra mi ta tene kuenta ku preshon di grupo ei fonan. El a kuminsá bisa mi, awèl, mi ta bai serka mi mama. Si tata sigui asina aki, mi ta bai biba serka mi mama. Dado momento mi a pone un señora grandi ku mi ta konsultando. Esei sí, semper mi a habri, so mi no sa tur kos. Anto Reniska, ora mi no sa un kos, mi ta bai serka hende ku sa. Ke men si mi ke sa un kos di televishon, mi ta bin serka bo, pasobra mi no sa nada. E señora di ku mi, Si e bisa bo e kos un be mas, laga e bai. Laga e bai. Dicho hecho. Su siguiente siman, el a lanta di, el a pidi mi un kos, pa e bai un kaminda, mi di kuné, no, e siman aki no, nos ta bai otro siman. E di, mi ta bai serka mi mama. Mi di, bo ta bai? Bai. Bai. Pa mi sorpresa, siguiente dia mi a bienta na kas. El a bai. El a bai. Anto dado momento mi bisa, e e, ke mi di, pero mi a bis'é bai? Mi a bira mama bel señora. E señora di, no, ta bon, pasobra e por kompará. E por kompará, e ta bai wak i ta pasa e banda. Pasobra na se kaminda kas, por ehèmpel, mi ta bis'é, Tessa, siña hasi bo lèsnan, e úniko kos ku bo tin ku hasi limpia den bo kamber. Esei so. El a bai. E ku a duel mi, klaro. Pero bo sa, mi ta, mi ta, mi ta mantené mi mes riba e promesanan di Dios. Paso, tur, tur kos ta obra pa bon. P'esan ku ta stima Dios. Anto mi, mi no sa kiko ta bin mañan, pero mi sa kiko ta obra pa bon. Ke bes el a bai, el a bai. Dos luna despues, e ta bèl mi. E di ku mi tata, mi tin mag di bin kas bèk? Mi di kuné, sí Tessa, e kas ta di bo, bo por bin. Despues el a bini, pa kolmo, ora e ta bin kas, Mi mama pone blas, welkom, ku kiko, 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 el a bini. Despues di tres dia mi di kuné, e motibu dikon bo a bai mi sa. Pasobra bo no ta di akuerdo ku sierto kosnan, pero mi no sa di ki ta e motibu dikon bo a bin bèk. Dikon bo a bin, Tessa? E di si, pasobra akinan mi tabata limpia mi kamer so, ora bo a bai na serka mi mama, Mi ta tin ku duna prikichi kuminda, mi ta tin ku laba tayó, anto mi tin ku lende mi kamer. Ah, p'esei bo mira. Ora bon, fásil. Ora ai bo ta hasi tres, aki bo ta hasi un tòg? Ke awor aki ta bira dos. Ke mi awor aki bo ta keda limpia den bo kamer, anto bo ta laba e tayó na seka tambe. Sa ken tin prikichi. Korekto, si, aki tin prikichi. Anto el a bin bèk, anto dado momento, dikon mi ta splika esaki? Apesar di echo ku no ta di akuerdo ku bo, pasobra bo yu por tin diferensia di opinion, pero esaki tin un houvast na bo. Esei ta un parti. E parti kaminda Ronnie a buska konseho serka un tersera. E otro kos ku mi ke pone énfasis riba dje ta, anto ku a wòrdu menshoná un ratu promé, ta ku e pareha. na den kas huntu ku importante ta e desaroyo di e mucha kaminda e mama ku e tata tei. Pasobra Ronnie a duna e ehèmpel awor ku e mucha mester a bai, e mester a bai anto siña un lès. Pero e por ta si tabata konhuntamente den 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 kas, e e mayornan por a bin huntu i sa i diskutí e mucha tin difikultat òf sa den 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 e kuadro ei. Ta p'esei e ehèmpel ku el a duna aki ku Ronnie a duna ta mi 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 ta mi ta hañ'é un ehèmpel hopi bon i ta algu ku algu real, algu ku el a pasa den dje, ta bisa ku ta un testimonio kaminda ku e e e moveshon ei a tuma lugá. Anto e mucha por a manipulá tambe, no? Korekto. E e chèns ta mas grandi. Korekto, korekto. Anto e e e ehèmpel ei ta hopi bon. Anto trobe einan ta ta bon pa bo mira trobe ku e mayornan ku ta biba huntu i traha huntu, pasobra esei ta esei ta algu hopi importante, ku e mayornan, e mama i e tata traha na bienestar di e e yu, di e muchanan. No un ta trèk aki, un ta trèk aya. E mucha tin, wak, práktikamente hopi bia e mucha tin un defisiensia ora ku e falta un mayor. E mucha por a manipulá ku e kaso aki. Ah, ok, no, ok, mi ta bai, mi ta bai serka mi mama. El a bai. Pero el a bai, el a haña, el a haña algu ahí abanda ku ta bisa, ok, pasá el a kompará mi por, ey no, mi ta bai bèk, pasá aya, aya ta bon. Pasá aya mi ta tin ekis kos manera el a bisa. Anto ta sumamente importante pa nos komo mayornan sa tambe ku, ma eigentlik mi ta, mi ke pone un énfasis akinan, hopi bia nos ta wak ami. Anto mi gusta e ku a bai asina aki whatever, anto no. Eigenlijk nos ta un konhunto, nos ta un team. Nos ta un team ku ta traha hunto. Nos hogarnan no ta e resultado ku nos ta mira den nos komunidat. Esei ta mira bek, e refleho ei ta bin bek den nos komunidat. Ta e manera ku nos ta komportá na kas, esei ta bai bek komunidat, esei ta bai bek tur kaminda ku nos ta den bida. Anto bo sa e union no ku ta mester den famia ta ideal. Awak, union no ke mende ku no tin diferensia di opinion. Lo tin i lo bai tin diferensia di opinion semper. Pero e punto prinsipal ta diferensia riba issues. Da momento no no ta eksistí mi ta tin diferensia di opinion ku mi yu, anto nos ta bai drumi rabiá òf nos ta drumi sin papia ku otro. E koi no por. Pasobra nos no ta enemigu. Anto da momento ora bo konosé otro bon, bo sa kiko hende ta ferwagt di bo, bo sa kiko por, kiko no por, anto na momento ku bo hasi e kos ku no por ei, bo konsenshi ta bisa bo ku e koi no ta bon. Pasobra de paso no, manera mi ta bisa semper no, nos no mester siña dies mandamentu pa nos sa ku nos ta robes. Pasobra e mucha e fei na baby no ku su dos aña, e no siña ku ora ta malu, pero ke kon mangre ta skonde òf e ta dèk. Bo sa dikon ta dèk? Pasobra tin un kos ta bis'é paden, Ey, bo hasi un kos ròn. Anto dado momentu e kos ròn i bo ta koriger'e sin bira personal, anto nos tin ku siña komo den nos mes tin empatia. Pasobra dado momentu no, nos tin e tendensia di kere ku nos tambe ta tin nan, nos tambe ta ta mucha, nos tambe ta sekoni, ke mi awor bo tin ku komprondé mucha, komprondé su situashon, anto koriger'e ku amor. E dama por kria yu riba su mes, pero kria yu ta kompletamente otro un kos for di eduká yu bo mes. Dus, ke men riba bo so, bo tin mester di e figura paterno. Dus den e kaso aki, e tata ku ta skuchando nos ta bisa, ok, ami lo ke, pero e muhé no ta tende. Life, mi bisa life is give and take. Ke mi bira duna. Anto mi, anto mi ke, mi ke, mi ke konta algu kinan, kiko pasa pa bo mira ku mi. Un hende ma lanta, mi kier a hasa un webu normal, ora mi hasa webu mi ta hasa webu kibrá, mi ta scramble, mi ta hasa webu. Anto e dia ei mi kier hasa un webu kompleto den e panchi, un webu rondó. Ok, mi a kibra mi webu den e panchi, anto mi yu ta den kushina huntu ku mi ta chikitu, mi a bira bai hasi otro kos, mi bin bèk. Ora mi a bin bèk mi a yega a bati e webu, kibra e webu den kos. Mas un dre! Mas un dre, pasobra no ta ta mi intenshon di kome e webu asina ei. El a yora, el a bai seka e mama. El a splika e mama kiko a pasa, el a splika e mama ku ta yuda e ker a yuda mi. Anto ora ei nan dos a bin bèk seka mi, nan a splika mi geval kiko a pasa, anto tur loke mi mester a hasi ta pidi e despensa. Pasobra e no tabata sa mi intenshon i mi tampoko no a no no a a komuniké mi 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 intenshon. E den su inosensia ker a yuda mi, pero no a kita nada for di mi pa mi bis'é sòri, despensa i nos a kome webu dushi huntu. Ke men. Pero e tabata un konhunto den famia ku nos por a traha manera un tim. El a yora bai seki e mama, el a splika e mama kiko a pasa. E mama a bin spliká mi kiko a pasa, anto nos a klara, nos a drecha e asuntu ei, anto bunita. Bo sa ki ta grecha kos e Reniska? Dje ehèmpel ku Srais duna aki, ke mucha wak ehèmpel. E mucha ta mira su tata ta scramble e webu tur dia. Ya? Na te dia tata ta aki. Pero ki ta ehèmpel, e kos ku tata ta hasi, esei ta indusiendo. Dado momento den edukashon di nos yu nos por papia no di feminda te atardi. Si nos hasi nan no ta den konkordansia ku loke nos ta hasi, lubidá. Mi ta mi ta mi ta kontentu ku e e e Pida ku Ronnie a a a bisa aki ku bia ta ehèmpel. So hopi bia nos ke papia pero mi ta mi ta mi ta biba di un otro forma. Oh yes. Mi ta papia un kos, men ta bisa bo den ingles, put your money where your mouth is. Si mi ta papia un kos, bib'é. Bib'é. No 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 papia un kos, mi mi no por ta ta e yu di hasi un kos, anto ami ta hasi e kos ku mi a ta e yu di hasi. E e ki ehèmpel mi ta? Ki role model mi ta? Mi mester por ese esaki ta parti kompleto dje proseso di edukashon i desaroyo. Biba loke mi ta kere. Biba loke mi ta kere. Nos tin ku bai un break. Ora ku nos bin bek nos lo kontinuá ku e dialgo aki pasobra ku aki ta un gran bèrdat. Biba loke ku bo ta kere. Kier men si bo ke pa bo yu sigui un ehèmpel, abo mester por dun'é. Ke men bo lo bo no por aplaudí bo yu den futuro si abo no ta hasi kos pa aplaudí. Anto biniendo bek, si bo no ke tin un yu egoista, bo no por tin akshon egoista su dilanti tambe. Bo ta wak pa bo, anto ora di dje bo ke pa e si konfundí pa bo. No, e koin ta bai. Shon, nos ta ban break. I ora ku nos bini bek, nos ta ban kontinuá ku nos diálogo E balor di e tata den kas. Nos t'ei bek un djis djis pa bo sa. I nos ta kontinuá ku nos programa. Nos ta kontinuá ku nos programa tokante e balor di e tata den e kas. Promé ku e break nos a papia basta amplio tokante di e importancia di edukashon di ambos mayor. Kemey no ta asuntu kuenti Tantu bal e tata t'ei òf e no t'ei, no ta asuntu dama, mi mes por, mi no tin mester di yun hòmber pa yuda mi. No, e ta algu ku mester hasi konhunto. Awor, bo ta haña bo den e mundu ku nos ta biba den aki, nos ke hasi e kosnan konhunto, pero trabou ta demandá. Tin tata no, nan ke mira nan yunan, pero pa motibu di tempu, overtime na trabou, konstant den reunion, mira ke ama asta tende tin yu ta bisa tata kuantu kuantu sèn un ora di bo ta kosta pa mi por kumpra bo ora di trabou pa pe haña djis un tiki atenshon. Pasobra tin tata ta pensa mira ke ta traha mi tin ku traha si mi no traha mi por kria bo ke mi a laga mi traha. Anto e ta sali fi balans. Kon balansa E ròl di tata, edukashon di mucha i trabou. Ya, tur dos ke kontestá aki. Wak, laat mi pone asina aki. Bo mester sa, ta no mester bo tin bo trabou, mi ta kohe ami komo ehèmpel, bo tin bo trabou, bo tin sierto responsabilidatnan, pero bo tin un yu na kas, e kaso bo tin un famia, bo mester sa ki ora bo tin ku switch. Switch, pone trabou opzij, Anto atendé ku bo yunan òf atendé ku bo famia. Pasobra ta hopi importante ta dos dos faktor tin, bo faktor di trabou ku bo faktor di famia. Anto dado momento bo mester dediká tempu na bo famia si bo ke tin tempu di kalidat ku bo famia, pasobra bo tin ku pasa tempu kuné. Anto e punto ta ki ora bisa no. Pasobra dado momento den mi kaso Tin ku oti bete trabou ta asina stressend ku bo tin ku hasi sierto kosnan, pero bo mester sa kon delegá, kon planifiká. En todo kaso, bo famia mester wòrdu envolví den bo keasersa di tur dia, pasobra dado momento nan por komprondé pa bo, ey, tata no por bin awe trempan pasobra e tin koe hasi. Pero tata tin ku planifiká su kos zodanig ku henter siman e ta bin lat, anto e tin tempu pa mi, pasobra. Bo ta pèrdè e noshon di edukashon i e formashon ideal di e famia. Sumamente importante. Lo bis'é, trese un balansa den bo bida. Plania bo bida. So hopi bia un ehèmpel, e mesun e mesun urgensia ku mi ta pone na trabou, mi tin ku traha pa sèn, pero ta sali un aktividat sosial, tambe mi a bai. Anto trobe mi ta bisa ta kosnan ku nos tin ku siña. Nos tin ku siña plania nos dia, nos tin ku siña plania nos bida riba korto plaso i largo plaso. Fundashon E Hòmber t'ei pa yuda den e desaroyo aki. Nos nos no por bisa tur kos akinan awe, pero nos t'ei pa yuda i sirbi komunidat. Manera Ronnie a bisa fo'i prinsipio, Nos kisas interno nos no tin tur e toolsnan, pero si nos sa kon buska, kon haña. Pasobra ya kaba dor di a organisá algun aktividatnan den e komunidat aki, nos sa ken nos por aserká, kursonan ku nos a sigui, nos por tuma kontakto, nos por buska referensia. Wak, tur e kos ta bin bèk Kon mi tin ku siña balansá? Mi mi ta kòrda ora mi a hasi mi kurso di liderazgo di hende hòmber, un di unu di e e e e un kuríkulum tabata ta kon siña dil ba òf trese balansa entre trabou i hogar. Anto esei ta pa tur tata komprondé, no? Sea ku ta yu hòmber, yu muhé òf famia, dediká tempu, dediká tempu di kalidat na bo yu. Pasobra mi konosé, mi ta bini un bario un poko grandi, anto mi konosé diferente amigu di mi ku nan ta bisa bo, Tende ki ora mi bin skol ei, e parti sosial, manera Suaiza a bisa, ku nan ta bai wak futbòl, anto nan famia ta keda detras. Nan ta kue nan korant. Tambe tin. Lokual mi ta ta hasi hopi, no? Anto Tessa ta bin kai sinta banda mi, anto e ta bisa mi, Tata, kua ta mas importante, bo yu òf e korant? Tende? Anto ora ei e ta trigger bo, e ta trigger bo, anto esei ta great si pasobra un di e kosnan di humildes ta, no? Nos no sa tur kos, no ta tur be nos tin rason. Pero ora bo no tin rason, Atmití ku bo no tin rason, pidi despensa, anto ta grandi so bo ta bira. Yes. Sa, sa, mi tin algu mas mi ke bisa akinan ta un kos masha fásil. Fásil? Hasi spèl huntu. Hasi spèl. Wak, ku hasiendo spèl ku bo yunan, bo, bo por des, bo ta komprendé nan karakter. Lo bo sa ku mi tin un yu ku no gusta pèrdè. Anto kon mi tin ku bèl si koi? Ah, mi sa ke yu aki, esaki sí gusta, esaya no. Hasi hungando spèl ku bo yunan, Bo ta sera konosí ku nan karakternan i wak unda bo tin ku polish. Kiko sí mi tin ku tackle, kiko no mi no tin ku tackle, kon mi tin ku deal ku esaki, kon mi tin. Atraves di hasi spèl. Esei nan t'ei. Yes. Den spèl bo ta diskubí hopi kos. Hopi kos. Awor, nos ta bibando den un kultura kaminda nan ta bisa bo ku hòmber no ta yora. Hòmber no ta yora. Awor, hòmber tin emoshon. I tin tata ku tin problema pa saka nan emoshon pasobra ora bo ami ta e fuerte, ami ta e kabes. Ke men ora ku tin problema ami mester ta esun fuerte pa ku e famia, pero paden e ta kibra. Ki boso por konta den e kaso aki kon e hòmber por koop ku su emoshonnan ora ku famia ta den nan turbulensia? Pasá hopi bia no, eigenlijk mi bisa e koe ta un mito. Ku ku mi no mes ta vulnerabel. Wak, asta Hesus tabata vulnerabel. Anto el a deal ku esaki ku su disipelnan. Den hòf, promé ku el a bai hasi orashon, el a deal ku su disipelnan den e hòf i el a konta nan, e di, Mi ta sufri, mi tin doló, mi tin peso. Ta p'esei, Ronnie a bisa Hesus ta nos modelo. Ya, mi sa mi no sa unda el a sali, mi no sa ken a siña nos kon hòmber nos a yora, pero yora ta un manera pa ekspresá bo emoshon. Meskos ku miedu, miedu ta un kos ku ta spièrta nos, miedu por spar nos for di peliger, pero Hunga ròl di pajò, kere ku no, mi sa ku mi tin miedu. Miedu ta un proseso normal di bida. Pasobra miedu ta skapá mi di peliger. Pasobra mi sa ku tin un kolebra einan, mi ta bai, o mi ta bin tòf, kolebra no por ta, no, mi ta mi ta hasi mi mes daño, mi ta hasi mi mes daño. Anto asina, asina e ta ku wak nos tin nos nos emoshon. Nos tin ku si trobe, ami ta pone hopi énfasis. Anto ora mi bisa siña, mi ke menter bia bai un skol, bai un kurso. Hopi bia nos ta bisa, mi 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 no ta mi no ta mi no ta mi no ta lesadó, pero mi ta lesa kolant. Buska un buki edukativo, algu ku mi ku ta papia ri. Anto awendia na mundu tin tur kos. Nos tur tin un telefòn selular, nos tur tin tablet, computer, ku tipo di kos. Tin masha hopi material tur kaminda. No wanta bo mes i stroba bo mes den bo desaroyo. Kuminsá desaroyá bo mes. Si bo no sa, puntra. Semper puntra, puntra, puntra pa bo sa, pa bo siña. Aserká. Bo ta siña. No tene bo mes patras. Anto, tin hopi kos ku nos por siña for dje. Ami, mi, ami ta, dikon mi ta pone énfasis riba dje? Pasobra mi ta hasié. Des hòmber por yora. Hòmber por yora, hòmber por ta vulnerabel pasobra mi ta hende, kos ta pasa. Des hòmber por kore pa kakalaka tambe. Klaro! Mira, por sierto, bo a bisa un kos interesante. Nos, nos tin un konosí di nos, un gai fuerte, pero si un matros chikitu sali, trabou a para. No kren, anto e ku a bira asina un kek den nos konosínan ku nos sa, ey, kren, pero ey, esei, esei ta su parti. Interesante ta no ku hòmber por yora, hòmber ta yora. Ami personalmente a eksperensiá hòmber yora, hòmber ku ker a wak nan yu. Kaminda e muhé ta impedí, nan ta di un separashon, e muhé ta impedí e tata di wak su yu. Anto e hòmber ta sklama di tur manera, pero e muhé ta pone ku traba, anto dado momento danki Dios nos tin sistemanan di voogdij ku bo por aserká, pasobra hopi biano E ser egoista ta pone ku ta e ta pone su mes adilanti, kaminda ta e yu ta sentral. Anto nos sistema na Rifudei ta wak interes dje yu. Dado momentu, si abo komo tata, abo ta un dje tatanan ku e mama no ta permití bo wak bo yu, sabi ku bo tin kaminda di kana. Anto no ta un bèrgwensa pa bo yega einan denunsiá, paso bo yu ta parti di bo, de fakto, bo yu ta bo famia, e muhé no. Ke men di, hasi bo esfuerso kana e kamindanan legal Pa bo e derecho pa bo wak bo yu. Wou, bo a bisa un palabra pisá, pero e ta un bèrdat. Anto, bèrdat, den situashonnan manera señor Cornelis ta menshoná aki, einan bo ta yampa ku e hòmber hopi bia ta buska refugio na snèk, e ta buska refugio den den kasino, e ta pèrdè su mes gewon pasobra e no sa kon kop ku su emoshonnan, e no sa kiko men Kai yora, buska yudansa pasobra su orguyo ta mat'é. Pasá nos a nos a yega di organisá un aktividat kaminda nos a buska ekspertonan di lei bin papia ki derecho e hende hòmber tini den e situashon aki. I mi sa tambe ku tabatin proyektonan di lei aki na Kòrsou ku tabata den desaroyo pa empoderá e hòmber Pa e sa su derechonan unda e tambe por kana ku apesar di ku tin trabanan ku ta wòrdu poné, un ehèmpel, pa e no mira su yu, pero ku si pa medio di lei e por yega. Trobe e daño no ta wòrdu hasi solamente na e hòmber, e daño ta wòrdu hasí na e mucha ku ta sumamente importante i i pa ku su desaroyo. Pasobra mañan e mucha ki ta bai komportá di un manera straño, anto lo bo puntra dikon. Pero e daño ku a wòrdu hasí na dje fo'i ora e tabata mucha dor di a priv'é pa ta di diferente kos i tambe entre otro di no permitié tin un relashon ku su tata. Anto no ta lubidá, señor Sluis, ku e mucha ta bai kòrda bèk. Ora ku e mucha bira grandi, e ta bai kòrda kiko bo a hasi. E tin un nesesidat, e tin nesesidat. Kuantu mucha ku na chikitu nan a prohibí nan di mira nan tata ku ora nan a bira grandi, nan a bai rònt mundu si nan tin ku bai i bai buska pa sa ken ta nan tata. Sí, sí, otro ta kaba, manera nos a bisa den breka woi, otro ta kaba di wak hòmber dos, tres bia mas grandi ku nan tambe tin. Pasobra nan ta keda buska e vader figura. Pasobra e vader figura, e figura paterno ei, ta, bo por bisa práktikamente, ta indispensabel fo'i den bida di e ser humano. Di tur nos banda, tantu e mucha hòmber komo e mucha muhé tin mester di e, meskos ku nan tin mester di e figura materno, e nan tin mester di e figura paterno tambe den nan bida komo parti di nan desaroyo. Ok, awor klausurando nos programa, mi no por sera e programa sin hasi e pregunta aki. Pasobra tin yu Ora ku nan ta dia di tata, nan no ke tene mes dje dia aki, pasobra bo ta haña bo ku e yu aki, e tata t'ei, pero e tata ta kria otro yu. Dus, e t'ei pero e no ta mira e balor di dje. Awor bo ta haña bo ku e otro situashon awor. Ku e yu aki su tata ya a fayesé. Anto bo bo ta ña bo ku e tata e si ke su yu, pero ya su yu no tei mas. E konseho ku ami lo ta bini pa tata ei, pa realidat di bida ta ku bo a pèrdè bo yu. Bida no ta e kos di mas dushi i presioso ku hende tin. Na momento ku bo pèrdè bo yu, bida a kambia. Bida no kaba pa bo. Bo mester sa kon konformá bo, pasa e proseso di rou ei, anto sigui padilanti. Pasobra Dios a duna bo oportunidat pa bo keda na bida, pa bo sigui. Anto saka lès for di e kos ku a pasa bo ei, pa bo sigui padilanti. Osea, relashoná ku e yu awor ku a pèrdè su tata, den kaso ku su tata no t'ei pa ta pa fayesimentu òf algu, pero ki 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 ke tata a laga? Ki ta e legacy men ta bisa ku e tata laga? Ta sumamente importante. Anto, pasá eigenlijk mi por bisa jammer, si mi bisa e palabra jammer, mi tabata den exterior, nos tin un amigu ku a fayesé algun simannan atras. Pero ora m'a skucha via, danki Dios tin nos por a sigui servisio online. Anto ora nos a sigui e servisio online, e palabranan ku e yu hòmber aki a ekspresá di su tata, wow! Wow! Ke manera e tata a a laga algu di balor. Bo sa tin un poema ku yama The Dash. Anto The Dash ta e aña di nansementu, e liña meimei, anto e aña di fayesimentu. Anto e liña meimei ta simbolisá bo historia di bida. Anto ora mi tende e e loke e tata ki a hasi pa e yu ekspresá loke e tata por hasi na e dia di entiero, wow! Mi ta bisa un pal yòmbu. Anto el a bai laga un pal yòmbu atras, pasobra el a eduká un mucha hòmber ku sa balor. M'a pèrdè mi tata, pero bida ta bai sigui, anto mi ta bai sigui pa laga e leyenda, laga e historia, loke mi tata siña mi, a prepará mi p'e, mi por sigui biba. Kontinuá kuné. Mi por kontinuá kuné. Juist. Wow. Fundashon Hombo, Señor Sluis, Señor Cornelius, danki pa ta ku nos den e programa. Nos tin asina tantu di dialogá, souiso boso lo bini bèk. Shona, nan lo bini bèk, si, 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 nan lo bini bèk pasobra Fundashon Hombo tin hopi di kompartí. Boso mes a mira aki. Si un hende ke komuniká ku boso, na ki number di telefòn nan lo por hasi esaki? Bon, nan por tuma kontakto ku nos na e number telefòn 665 7198. Shona, boso a skucha? Bel na 665 7198, nan tin ku puntra pa señor Cornelius òf señor Sluis, pa señor Sluis, anto boso lo wòrdu atendé. Anto mi ta konsegui hopi great, pasobra tin kaminda pa e hende hòmber tambe kana, pasobra hende muhé no, mira aki, hende muhé ta tin tur kaminda pa bai. Un ko falta nos, nos tin kaminda di kana, pero hopi bia e hòmber unda e ta bai? Unda e ta bai e pober? Unda e ta bai? Pero nos tin e fundashon Hòmbu ku lo sòru pa nos hende hòmbernan tambe. Señor Sluis, señor Cornelius, danki un bes mas. Ki ta boso último palabra? Bon, den kuadro di Dia di Tata, mi tin ku bisa tatanan, balorá boso yunan tur dia, pasobra Vaderdag ta un dia komersial, anto yunan balorá boso tata tur dia di e haña. Bon, loke mi ke bisa nos tatanan, ta un privilegio pa ta tata, ta un bendishon, ta un regalo di Dios pa nos por sirbi komo tata. Anto ban prepará nos mes, ban asumí nos nos responsabilidat i hunga e ròl di tata aki di manera ku abo so por hasi. Yes! I ami ta finalisá ku e mesun vèrs ku mi ta inisá mi programa kuné i mi ke rekòrdá bo promé ku mi bisa mi vèrs. Si ta wòrdu kiba tune in, Anto bo ke sa di kiko nos ta papia bo por wak e edishon aki bek riba nos pagina di YouTube i tambe Facebook i ora ku bo subi e pagina aki si bo no a subscribe kòrda subscribe i ora bo subscribe share no tene pa bo so pasobra e idea ta pa un i tur wòrdu eduká. Awor si e vèrs bo ta ñele den Salmo 62 vèrsikulo 8 e ta bisa asina aki. Konfia den dje na tur tempu, o pueblo. Drama boso kurason su dilanti. Dios ta un refugio pa nos. Ba tendele, Tata, Dios ta bo refugio. Kisas mundu no ta rekonosé bo, kisas e famia ku bo ta den no ta duna bo e balor meresí, kisas abo mes no sa unda bo mes ta, pero bo mester sa ku den Dios bo tin refugio. Bo ta kreá pa ta kabes. Bo balor no ta mará na bo famia, e no ta mará na bo sirkunstansia, e ta mará djis e echo ku bo a wòrdu trahá na e imágen i semehansa di Dios i den dje bo tin refugio. Ami, mi ke manda un saludo inmensamente grandi pa mi tata Donald Mutueel. Danki pa ta mi tata, danki ku abo tambe por ta tata i nos ta kontinuá n'e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.